in the Oval Basin in Cardiff Bay with a football goal set up, asking Assembly members to support sustainable development goals. Yay! But actually has an impact on all aspects of people's lives, whether it's obvious sort of environmental things like clean air or other things, well-being and social and economic rights. Bydd y Gweinidog Amgylchedd John Griffiths yn mynd i Rio a dyn ni wedi dweud y bydd e'n mynd yna i gynrychioli neges gryf o Gymru bod ni'n cefnogi datblygu cynaladwy yn unig a fod Cymru'n arwain y ffordd. Bydda i'n siarad am deddfwriaeth datblygu cynaliadwy yng Nghymru a gwersi gallwn ni dysgu gan ein partneriaid dros y byd. We've really got to set in motion a really strong right for people across Wales and duty on all public bodies in Wales.